Khai le. Ka nam mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Ina het nom jing ma bang uvin, tun lha jong neocha khat ka het kham kham, Jiribam lang thu hin sei kit ing katin na. Tun lha ka mel jong kidang nasa mai thei hin na, ka sam ka kitan, tia he. Ai pi le ka sam tu ka sam ahitan, ka mel hoilou le hoilou tu thu chom ahitan na. Jiribam lang thu neokhat kahin update nom kit in, jan sot nung hita jongle. Ka kipah e, ipi jongle, ka YouTube lhah seh a gunchu tah a ve jing ho jouse chunga nabonchauvin ka jana u salam kahin peuvin na. Ipi le tun lha in sei diu hi ina het ma bang uvin. Jan lha chu chan ham khat, Rani Veng kihal, ki attack dan thu ho ina sei tauvin. Tun lha kahin sei ding ahile na. Nikhat nia i sopi pau, Pu Muang kiti tam. Ama hi kei dinga jong, tuni chun kahin khol lou bep sauvin. Ka unu, ka nu len chanu, jipa pa neo ahin na. Ka unu, ka unu te apupa til dan ahin na. Ama chu Paite kampau ho ahin na, i sopi u Paite lang ho ahin. Ama hi ka unu te apupa ahin. Pa neo ahin. Jipa pa neo. Ama hi Dengnom kibulu nilhah a chu apuidoh hi di dan ahin na. Meitei ho khat athisa kimu jeh a direct a ama chu veng sung ham khat a chu, natouna ham khat a chu amat uva hitia chu athao ham asel mang ham kihelou. Jan hi dung chan a chu, eimi kikai mang pa jong athisan kimu tai kiti vang a chu ana hilou joh ahin. Thu kithang, thu kithang ho jeh a chu athi ni hisah mai thei joh ahin. Ipi jongle tun lha chomkhat kahung houlim kit ding ahin, nang ngai uvin lang. Ama hi ga kisei le i sopi pau, u pau, pu pau, nao pau, U Muang, U Mung ham, U Muang ham ahin, ka upa Khanlal pa neo ahin, Khanlal Paite, ama KK lang, Jiribam a active tah ahin, ama pa neo na hin na. Vangset um tah hitia chu ama chu Vengnom ga attack nauva chu akai mang u ahin. Jan hi dunga chun athisan kimu tai hung kitin, ken anopmo kasa lheh jeng in ahi a, a proof athina, image video ho kimu deh kit lou ahin. Ipi jongle, hitabanga thu hettoh lou chu mo asei da tau hitin. Ipi jongle, ama chu amat u hi ding ahin na, athao ham, room sunga ahen u ham, ahilou le hoilanga akoi mang u tam ti chu tuchan a inkote lungkham tah a, ahol jeng umlou, a Jiribam lut jeng um talou. Jiribam a pat a outside langa ahin puidoh diu chu la tahsan umlou na. Jiribam sunga hitia mun khat a ahe, ahedak beh u ham, athao ham, ahing hoi nalai ham ti jong a, imacha thu khol jeng um talou ahin. Vengnom kibulu nilhah a kiman pa chungchang hahsa mama jeng in. Hitia chu, athilong jong kimu tai kiti ho chu jou le nal ahin. Ama athilong jong kimu nailou, Pathen phasah le ana dam ding, Pathen in ana teppi ahilou vang chu athisa imu diu kinem ta chu. Inga diu ahi mai jeng in, hahsa mama jeng in. Chule Rani Veng kiti hi, Jiribam area dinga hi veng lui tah lungset um tah ahin na. Kei jong adih a, akisei jeng le Jiribam lhang mi Rani Veng a school kai khalou umlou ding. Bethlehem Little English School kiti hi. Kei jong sot tah kana sim lou vang a chu sappao kana kijilna mun khat ahin. Class 3 ho kahi lai a. 2002-3 khang lai a. Veng kho lungset um mama jeng, Rani Veng kiti jong thusim anei hin ken kaha het pon. Ipi jongle, aveng umdan hung sei ing katin. Aveng hi Jiribam dung um in agal lang Assam. Jiribam chu ahile, Rani Veng chu ahile Jiribam district in ahop. Hichu chu thinglhang mite kikulna. Example a Tuibong khopi tabang kho ahin na. Pama, veng pamai tah ahin. Kaimai a pat a Assam lang Lalpan chan ho, ho Jiribam a hi school kai khalou, Bethlehem Little English School, Pu Khupmang Khongsai na, ka Pu Khupmang Khongsai. Ama hin Jiribam lhang mi ho ngailutna jal a hiche school kho ana phudoh ahin. Tuhin dei bangin akiran thei tapon, gal le tol jeh in. Ama jong chu jan lhah a chun, Meitei ten aga attack uva chun aum e tiuvin. Ka pu na mama jeng in na, ka sir pa hin, langkhat a sei dinga khankho a, ka pu ngei ngei hin, ka pu Khupmang. Ama chat thei talou, hitia chu natna khat anei jeh a. Lungkim hesoh genthei tah chu hitia chu, gollhang hon ana boipiu thu jong kajan. Ipi le Rani Veng hi, lungset um tah, veng lui tah ahi ti chu kahin phongdoh. Mi jouse lekha hin simdoh, Jiribam lhanga Bethlehem Little English School na kai kha ngen ahiuvin. Kipa um mama jeng in. Tuchan hin Pathen lungsetna akihal naipoi tiuvin, hijongle ami asa ho vang Pathen lungsetna jal in akitoldoh tauve, sepai ho khut a pat in ti thu akijan. Ipi hijongle, tuni chun commando ache soh kit uvin, helicopter a hung touna ho imu soh kei uvin na. Nilhah pung 4 vel chun keiho kho Tatbung lah hin, Tatbung outpost lah khun atou uve ti thu kajan, nopmo kasa lheh jeng in ajeh chu. Ka haosapu hin nang ka volunteer ho jong na kaga dem man deh chet ahi. Thu kahet chet lou jeh a chu kakhol, kakhol le, Tousem police ho jong tou dan, sopi Milong lang ho na. Mo chu ha kichat jong ahipon. Chule kaga seinom chu ka haosa ho, Jiribam lhanga haosa ho panlah atan, alunglet dan ho neokhat hung sei kit ing katin. Tuchan in ka haosa pu hi jam jong ajam pon. Lunglet tah in na, ka pu pau J Thangboi Khongsai hi Manggol lhang ahin, akho chaga ho hi tichun atilkhouvin, damtah a, chule kisong tah a, melma galdot jing dinga thu ape ahin, um jing u ahin. Mo khun ahung le kap jing dinga ho ready sa ahi thou tauvin na, haosa tabanga aveng dalha lou, boi hung kipat a pat a, isei a hitia sun le jan umlouva, aveng sung mi ho pan ala jing. Pachat um mama jingin ka haosa pu khu na. Chule Phaitol pang khuti ma chun apangin, Phaitol khu la khopi deu ahitan, keiho kho sanga kho. Ahung attack le, keiho kho kakitho khom diu tina ahi jengin. Ipi le tua hi attack pouvinte, Tatbung Phaitol chu tina ahi tapon. Ajeh chu, neo langkhat a iga sei le, Tatbung Phaitol chu Tamenglong district in ahop jia kho. A Meitei ten jong hung mo attack ngam lou diu. Akihon jong Jiribam district te toh kamo kap jeng thei u ahi kit pon. Rani Veng ho gahuhdoh dinga chu Meitei kho 20 lang chu. Ulalthot a pat a, pura Rani Veng chan ho Meitei kigol lhung jing, majority Meitei 92% hin hahsa mama jing. Hijeh a chu Tatbung Phaitol le Sang, Sangnom, kho kai mai chan a ho eimi kadim jeng ahitan, ahivanga chu la keiho kho vangsetpi ti da ham. Meitei umlou Kuki ngen na, Kuki Zo chate ngen. Hichu Tamenglong district kana hi kin, ahivang ho National Highway panga kachen u chu. Agam kho a map na ve leu chun na Google in na search uvin na. Thinglhang hi jep lou ka umna kho gam frak tah ahi na. Ahung le vang chu sohcha lou diu theng pen a. Agam kho kihe ahin volunteer hon. Sakap ma kap jeng diu, kap nal jeng na. Ajam go leu jiri tui na lhoh kit diu nalai na. Hijeh a hi tua gal hung kipan di mong mong tabang in aum tan Jiribam lhang. Punatpi mama jeng uvin sahlang mi hon, ahethem lou hon, idem uvin, alangkhat a ahethem ho vang chun. Jiribam che kha lou hon, imacha sei hih uvin nati uva, adih adih. Hichu a field a um ho khu, ichan a pang u ham na, Rani Veng dung, Songko Veng dung hung kihal a pat a. Meilhei ho iti sei dam, ameidoi ve kati hi na. Rani Veng ho bang chu hal lhah thei chu agum u le. Pathen in eivenbit nau jong hin tin. Koimacha thi mang umlou a hitia chu, agal kap tho uva. Ami ho ajam doh u le. Meitei te a sepai hon neokhat. Eimi ho umpi phat uva ha. Meitei te a kijam le ken uva hitia kihom cheh uva. Phaitol Tatbung attack abol got in la iti sei da ham. Mo la mo hon asuh viral uva. Tatbung a thingnoi mi tabang tabang um e. Phaitol a samsao tabang tabang um e ti ha mo la mo kisu kicha uva. Meitei te hin attack ngam lou uva hin tua hi na. Tatbung le Sang Phaitol ta. Kaset thei dinga chu firing hung um ngai ngai la. Phaitol ho bung to hiu hin alhang khu main road ahin. Ulang ho vang khun theng pen a kasei hi. Ajam chap jeng diu, Rambai ho kache ngai ngai la. Lhei asan ho. Koima kicha lou ahin kho man ahin. Hin da thal long, hin bana kisei le. Ida um poi kiti da ham na. Langa kona hi sopi ho na del suang nom tauvin. Pachat nom mama jeng uvin. BV ho hen lang, samsao lang ho jong, na fel mama jeng. Kei hi langkhat a Jiribam mi kahi vanga, comment ho a nei dem diu hin, ipi dinga na gam na, na mi na sa koma na um lom nati diu. Gal kakap lou jeh a kei chun hitia hi, neokhat hilou ho dinga. Neokhat cha thil kahin hetsah ji hin na thu kiche. Kasei kilang tamtah um ding hin hijongle, nei ha oimo hi, even nang keiho, ji le cha family man. Che kihi jongle, ta hi, Lamka langa na kium phong ji a, kium jeng ahin. Min jong khosung min a ingai lheh nauvin tin hijongle ken jong ngai lheh jongle kamo che suh thei hilou jeh a chu tia Jiribam chungchang neokhat khat kahin koi ji ahin. Ipi le, eiho, eimiten tu dinmun a ibol thei ima umpon, taona toh tho a ipan uva hitia chu sum le pai kahepoi, kai hung kidon a, ahiloule, muvan lai chohna ding, amute chohna ding, ajat jat hung kiseina, hung phal tah a Jiribam te dinga, Jiribam ti tang, ti da tang katna, Tamenglong, Noney, Jiribam mite Kuki ho dinga, chang khat chang ni hung kidon kha ahile mipi hon lungset tah in. Neina hetthem peh uvin lang, keiho kho gam genthei kahiuvin. Haosa upa khat ani chu ana um nante hijongle. Eimi um jouse kho 70% hi mi genthei kahiuvin na. Mao go po kasat uva kakivah u ahi. Adeh a tulai tah lou bol kho lai tah nute ho lungset um mama jeng uvin. Adeh a kanu ngei jong kaga phone u ahi. Jam ding ham, jam lou ding ham ni tia hethei talou va, ngol den jeng ahi. Lamka langa hung tou jeng in kati jong, upai um deh kit lou, passenger gari tulai tah um kit lou. Nupi ho, nupi nunao chapang ho, nunao chapang ho, kho lungset um mama jeng uvin. Ahia la, Pathen in pha asah le kho, ka khosung u kho hung kihuhdoh nan tin. BV ho, haosa upa ho, nam lamkai ho, ha pan na jal in. Hung kihal lhah ngai ngai lou vang chu kichai mong mong chu kahi diu ahi. Tua pa sunga hi ijakai hung kicheh lou a, hapta kit teng kho le ipi hung soh dam khe lou ahin. Thu le la hung viral vang chu ha tahsan hih uvin lang. Jiribam a hi Pathen lungsetna mi ni hi ahinkho bei pan ahin na, hin ahet diu ahin. Tong ha seinom um tapon. Meitei te mi khat thi u hin chang chu eimi ho eingah u hin lungnat um mama jeng ding a le ima kibol khoh thei lou. Mi khat athi man uva, eimi khat ta chu kaimang pai jeng ahin na, isopi pau. Ka upa Khanlal Paneo ahin, lungset um mama jeng ama, ahing ham athi ham kihe nailou tu chan a. Ipi le, sei ding tam lheh jong mipi te hon tun lha kan sei chu chan thei tan tin. Ka het khel lou le, sah langa pat a hi Jiribam lang del suh nom jong le, phat chan hangsan tan hung pang uvin nang lung neo lou te. Chule Jiribam lhang mi, ka mi ka sa te ho, Rani Veng lah a kona hung jamdoh ho, Veng nom lah a kona hung sohcha ho, jouse jong Pathen in umpiu hen lang, chon lou ding i um um nauva hitia chu, gam le nam a ding le, khonung ding gelna, i gam leiset na i huhbit teitei diu ti hi thupi pen a kan phondoh ahi. Ka kipah e, ka sei khel mal nei ngaidam bou, chan chu ta.